que es Niga. Ei,
¡Ey! ¡Ey! Hizo el lustre, strike. Teo Mate, ¿ok? La tema te vos Mate. Yo la mira caro usted, strike. ¡Qué patula! ¡Ya! ¡Vamos, tío! Veel kaun!
Ok, Teo, Alex. Publi ricordo, super, esti! Ok, Fiorgi, super. Esti, ricordo, Publi. Rex, Porsche! Vabbè, poi si noi il lancio. Mine, palla. Vinci, torna! Bravo, Rico, manca in mezzo a lei, già. Quanto più non manca. Che manca. Vinci, ora! Dove va, dove va? Run, Rahusta korra, tubli! Ei jatkub, see ei olnud hea lahendus. Hästi Jakob, pea võit! Võitle, liigad palli praegu! Rahusta! Veel tagant, võtki üles! Vaate tiitsu korra! Võta, tubli riks! Tõuse kasti poole! Super, Georgi! Ron, ei lase nii miitsa! Ole pane! Hea töö! Hästi Jakob! Ron, me suhelge oma vahel palju, ma oleks tule! Rau, keskel jaoks laukta!
Weißt du? Ja, weiß ich. Nicht einmal ärgerlich. Lex, Gott, Deutsch, schwer! Schön, Taran! Da, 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 Zimmer. Da, wird mal Lippen. Super! Ja, Kiefer, Kiefer! Heißt? Lange, keskel on auk jälle põlma alla poole, palun. Kus keegi räägi, Madi. Põlma Anjol. Ja töö, liigu, liigu, liigu liinidega üles. Seba tule siia. Aaron! Jää, jää. Ma ütlesin sulle, et võrreldes eelmise mängu, kui see on natuke... Tõuse, tõuse, tõuse! Kristo ei kaota seal! Ei kaota, Kristo! Söödu ka välja siit, Madis! Just nii! Pea valutab juua ja istu siit. Näe, jah, see on nüüd sainuke lindis mäng. Saadad! Väga okei, Tom, tubli töö. Kütti, esiliin praegu sulu seesu ei lõõnele, joonele. Thank you.
Teuse Roger ja mine sinna alla poole. Ei ole mitte midagi teha. Jälle, lenda läke, sinu pall. Hästi, või. Mängi. Mängi. Eest ära, eest ära, eest ära. Roger. Viimase kaitse kõrvale. Kohet nii mine, mille oli. Rans, ma ära. Roger! Roger! Kogo, keda sa valvad seal, Kogo? Kogo, kellega sa mängid? See on kohtumi. Hästi Jakob, tubli töö! Jaoga juba, oleme valmis! Kiitse, eks ju, läks! Kiitse! Toon tule ülesse, toon tule ülesse, jää! Ära mine sinna alla! Meil liigi vähe ruumi praegu! Mängi! Ei, palju! Ei, ei, ei ole probleem, ei näe, siis ei näe! Oi, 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 oi! Vasak jalg! Vasak jalg! Palli mäng oli! Küüd mängi! Mängi, mängi lõpuni ära! Palli mängi! Ei, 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 ei! Mis oli ohtus? Ei! Riks! Riks! Ai, koša läheb, koša! Ja okei töö, okei töö toh, okei. Vaate, Evert on üksi täitsa, hästi! Pall, tubli Otto! Lõpuni! Lõpuni, lõpuni, lõpuni! Koosa läheb, sinna paned vahet! Kruusi! Hästi! Väga hea! Abistaja, kõik tuleb kohta! Läbi ei ohta! Palma, palma! Toetust on vaja, toetust on vaja! Okei, mängi, mängi, ei sele! Kõik, ole siia appi palun, ole hea! Ja Roger, Roger, ta ei viska välja selle palli! Roger! Ja, esi liin üles, rõõta johtuga, Roger! Pane liin suhtuga, ära kättega lüpsa! Jaoga, Tomi! Vaata seal! Frans, ole valmis lõikama! Jakob! Kõige targelt tegi. Hästi, koša! Hästi, hästi, hästi. Roger, sinna poole, kus palju on, enju. Sa ei pea siin jalutama. Koša, enju. Domingas on sul, kodu on ka. Hästi! Üsiti tuleb magada. Hästi, alla poole. Olge, Roger, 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 Roger! Super pall, hästi! Meie toetus, palju! Joosep, hästi! Thank you.
hea lahe. Vik, saad, saad, Ricardo. Mängi, Madis, mängi. Okei, töö. Läks koša. Pöörä, yksi olet!
Ai, que tirar isso. Vai, tu stop, stop, stop. Vai, Tara. Ó, da Treia. Kyt, minä sieltä tuon päälle. Mänge. Rau, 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 ei tempää. Tuleb. Ruumonees, nyt tõuse, nyt tõuse. Tits keha asen. Kos on. Sen. Jää, hyppä. Jaa. Õige kaal, õige, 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 rahulik. Hästi, Simar, löön! Vaata, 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 kus on kerraal! Mikko, kodu aita, kodu aita! Hästi! Top, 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 ei lähe sinna! Rahu, võtta rahu! Mart, panti sulle! Ei pea kolm korda palja sõnutama, kui sul mänge ees. Ma sellegi kaotame aega. Mine, mine, lõpuni haaran! Jaa, jaa, ilus, ilus, tule välja seal! Tule välja, Rome! Jaa! Mängi, mängi lõpuni! Keske leia! Arti, tule! Arti! Tule! Seba! Tulge siia, kes mängib siia. Lange, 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 Mikko! Tule tagasi! Hästi, hästi! Mida sa saavutad teile? Kuule see kaarti saa, see on kogu saavutus. Jõuad siit maar! Kristo, sinu pall peab olema! Sinu pall, Kristo! Ära on, ära on, vaata! Ei kaota võitlus! Saad aru! Nukka, nukka, nukka! Käy siin mängi rahulikult. Kaks venda ootavad palli. Mee palju, käy palju hullu, tule. On, on. Jaa, sa vahendad. Jaaks tule. Jaaks. Vahendad mõlemad kaitsevad. See on siis, kui on järgmine kord meie palli. Super! Osta, ma rõhitan! Mõlema tõr kaitsed välja. Sander tule. Ole, ole. Tule, tule, tule. Võta palju omaks, palju omaks. Ron, ron, ron. Järgi pead jõudma sellele. Õige ole, kõik õige. Tubli ole. Näed, järgi siis. Otto, hea pall. Olge tubli. Aasi tõdeb ka. Samal ajal mängi. Mine välja, mine välja palliga. Uuesti, uuesti, uuesti. Hästi teine mängi! Sven leiab peaga kogu aeg. Ta oskab, jah?
Super, tubli run! Ai, ei kaota seal, kaota seal! Raud, kodu aita! Super, hea käib, veel parem! Otomar, kea asem! Ron, küsi! Kristo, ei kaota seal! Anna, mängi kaur! Hästi, kaur! Ülesse pööra, ülesse! Ära aitab juba! Super, hästi! Tule tagasi, palun! Veel kosti seal! Ja sööd! Hästi ootama! Jaak, sees on sul mängija, palun! Mine kaot! Ootamaar, pane juurde, pead jõudma! Viiro ja Ansul! Hästi, pööra! Hästi, super, tubli koidi! Uude! Jälööd! Kõik, hästi! Tõmmate maha! Mine välja põlma seal poolt! Heeta müüri endale, palun! Minge eemale, palun! Pane müür paika, palun! Teis palju, poisi! Läks, Romet! Mine küll! Okei, mine tervite ära! Aitäh! Mine Raika ka! Okay.